hanya hai lam sobojo to jeti prasa bolok nai tongai rango norok ni comment nugunyo sing tini hajarawo phai sok paikya sini manai Benjamin bai malainya hnai sing tini phai sok paijak jora kaha manai tini hajarawo bai koklam thana hnai paikya norok comment khayo tibra aidot to tau bos selection nungbiya sing final haibono khat hine ko gri tai norok sau bini nogo thangai bini khugi ko kisa khanarbi mane bini bo khau bomo haiwan sumung tong bo tabu oti prai do ti kyang ke bo ai re sai bira tongo no bomo hairo singni ni sau ge o singmung no tei ni sing tini phalija binro age chini manyo lamso go pudano chini chendalo ge chini lokorongo nang sai kana re chiri kisa pujano sai kana re chiri na ni ni bukhara go bomo haiwan sugi jong chini lokorongo kisa ni bukhani ko sai kana sa comment do tongo phaing ang hingke tam hinai obo to kaisa competition mulana hingke ang kabangma borok mano call rok khaijagi singjaka ang bo palmali ang taman sari sinai ang kun buji simali ya bahike krai kha tamang maning khna ang kun buji mali ya an bagi ang pura taman bagi krai khanang rokni singjaka hingke masa sebai abang another explanation sikring thangata ang misili ang thanga aisi ngage because ang to ani level base rikhano hepan se krai khange batam khaisnai ba hepan ang kha to baya teman bagi hingga ge against mina ang advance planning khaijak ang jodi si ang tiki sokna hini bang thangya mina ani asuk over confident bo kare ang asuk tiki sokna hini bo thangmana ya ba competition ba masana si jaga pon fast narnai ge ba abo to magnai to fast ani maya jibu ain bagi competition ba korok sa nai korok sa hari nai ya abona ang wansu ge ang against mina ba khatha mokja amtita ngangke kabangmano comments rogo ani supporters rogo ana ja hamjangnai rok borok wana asike maya rikha ani se borok se tebo dukhung jaksu omtini comment rogo ko mo khang ba hanyo borok ani sapano borok tebo dukhung khaba ang abo panyo borok o hapono ano sajaknai kabangman tong bala henenyo ang khathiyawi ang teo mane borok bai baksa krungdei borok ni hamjak nugu yang teo bakhaba jakha ani bagi ang asuk dukhung le ta utiki thangnai rong sapano khuji khema tong ke kongman rogono no support khaikemu ang sungsuno se ara tongwi ang sakbai tengse bakha tong tong ya je poli no mung silek son ya ni khna woi ara tamne bakha ram na ya hai ka nge kongma lokrobo comment khai saka asik uma hai ke comment kaham phaikya nini mung khoja gyangai ara nanya rokno jatabu nanya mu sungbe ya uma ni kongma comment no phaikya nini je support aro je no hamjangai rok asik khorang kaham asik je nono nai kyang ke mane aro thang ke nini mukhang nu kyang ke borok nanya sum sung je ama hai borok to ko ma heda ya aman bagai borok ko belai ne bakha thijak ma hai ka bus kang o phainala nini mukhang je ko bon borok nunga mu sung ni haban ta kyang khanyai bus kang nek so sing try ma khalai ni heda ko ma sing football pon thingni aja go joto kering pon man heda karena betul pernah koroksa sianai koroksa hari nai hena competition omno competition heda ba ngeseng exam rok phono de washu fellow kan ke bakat khiya bala heda buskang nek so de se kam ker nai am hinu se ma wan sume heda ba ai men omno chinu lo koro ni khobi ko ma khana mu sum jak mani comment ko ma khai saka ko Benjamin no ko thang phono di bobai kok sati bini bakhaw tang wan sumung tong abramo sai kenara di engke nang lokorong le tabu bom hairo busang ni bagai skok rok kesan nam sung bisa sai kenara di sin lokorong puilano ang puilano joto baya rok no tei lukurok no ani khabai khulumung ya pharo ang jotoni comments no pori odo pori yang ya hain bagai ja borok ana hamjak mani borok ni hamjak mung ang nugui tongo ang ani joto video sang sudu thanggang yang tamakhai ani video busuk jirate clean ke sakjagi tong tamakhai jak tong ulang check khaya ang aborok asuk check khanya thangya ang sudu comments pori ku gota ge borok comments khaikeng ang saimano sawo tamahini tong sawo bahengi tong angke kabangmano ang bai ano sajaknai tongo ge ang bai malai namu sungai ro tongo ge ang tabuk ang sanam sungo ang norok bai mane koekjon bai mane kabangma borok bai no malai maya bo malai man bai able ge malai man bai bagi ang yang tipono ang jotono ani khajani tapuk te bukuk sonang belai ke ani hamjak ma tei chiba ya pharo bas kamo phano muk thang rogo malai kheba kaham ke kok salai nai haikeno mane taibo
kerenggi tongnai hingke tabuk yang chini darabai bo ang boskango tebo malai tongkhu sing tabo boskango tebo plan khaijak mane tebo sing malai kaisa meet together rok khailai nei hinai hingke norok ang norok no bo kisa kok kasana musung norok o channel bai kerenggi tongjari bell subscribe je katal rok tongnai rok nangke subscribe rok khai bell icon rok click khai notification on khe tonjabari ta hingke boskango tebo malai nei hingke boskango tebo norok ni bagi norok kuno gan rok khana musungo ani khukti bangla gan ba kokro gan ba hindi any song norok request rok khaina musung khangke tong khangke comments dei request khaimano ta norok kana bo jo je norok rsam rok khana musung kangke chini mani phukti bini tabu bo bini bkhate se thangsawi tongo bo tabu oro tipai jolo oro selection ni japano bini khabaya bote bo kusugo rsam haparo tebo trek abu busi thanai bo haini sai kana norok kana hingke singte bo nin thani singte kisi sung thanglai hingke tabuk nang bwskang rokle tabuk to nang rsam haparo habjak hede hingke nini swijak khukbai thang amhai subject rok to tongko resapmung ani khukbai thang resapjak to kaisipon kerikho ang barbar no ang chance le rutugui tongo mane bufuro ang studio rogo ang sobsomai sachung ani khorang recording rogo mangma khana jajao haino recording rogo kisa masa star maker kaisa kaini app rok tongo aro kisa masa edit effect mano hingke effect rok bai khana kangke asuk nota ngangke kisa ang studio ani own voice bahai ke phai besini clarity phai besini quality phai ang kisa studio rogo samnala musungin thongmani da haipuna ang gan rok sur mano hunpono kok thai rok sainani ke ang kisa tukjago hingke try khaipono ang jariman sugia rok mota ani bagai amar rok ani kerikho boskango jekuno borok ani seikan seijak tongo amhai nang resapnai de amhai rok hini tongkhangke ba mane singnai tongkhangke to ang accept khainai ta mane nang resapna wi tiya tongo hingke khasang tabuk te bukuksong nor khana chini mane benjamini khukti judi gan seijak rok kebo bono compose khlai na musui tongkhangke norok bobai contact khaidi tai comment khai sadi tai bini namar bo chini description ri rono bo gan compose khai bo bom ko sak pai chang sei tabu mai phano je seijak rok compose khaini ne bagai kabama lukorok tabu rutugui tong singa rasa barna bagai hake chini mananya no contact khai mano bobai krindi bobo trek khaiteno kusugo kawi mana bagai oti pa jola tike phano tebu kusuk level da thangani tongbini kabangma imang to sabo jaga pathak mone kep saimia tebo kusugo ti saimano kaito bono na kyangke omai ke trek khano botebo kusugo kathen haike tebo no kok sumungdi thangani chini lokoroni comment banyo inga tabu lokorok sabu kabangma eko lokorok je nai tongai ro aro tabu final thangangke nini mukhang nuk thok hairokni sata ingkara nang nanya thangangka se nang keri ke nini rsamung khanayangke tongai ara aram nangla nanya musung liya hairokni sauta ingke nangam hairokla tam kok kasana musung borok no khe ang sanai somoi mankha hingke borok fainani chaitiok thung final ni dino teman bai khe ang sakbo thangi tongo final ang tikia phono lachiya ang kiriya mane tamle lachina tong he diba thangnai nane ara je tongnai rok bo borok bo singhaino borok bo chini dolno borok bo nangino borok bo nangmani ingino borok bo kanam sungmon bagino to borok bo final lo mane sogui naijat kheno rasab laikha borok bo kaham no rasab kha hangke borok no support khaile no kebno khagiyawi kebno nasle yawi hingke ang thangai aro friends rok no borok no support khaine hingke ang khud aro phai tongo hain bagai je nai tongnai rok ang bai malai nam sung khangke apro phaiye malai mano haita ang phainai hingke apro norok kogrok sungnam jong apro malai kogrok sing mano ki thaisa mane tang satang ni gan rok khana rok no jong nai rok no keto haine henari phana khanari mano apro muk thango hingke joto nai tongai lokorok kana chini tapu benjamini khukti botamo saka nongo khata baji hini sawobo gete bo sak bo khabaya bote se kusugo trek kanai ne bagai bote sai tongai o jaga competition ba o jorabo kaham pono hamyangi dermano heda jorabo sak bom haying abuke saimia omno hono competition o competition thangkang ke to jorabo keplai tomong pono wasiu chini bo mano heda geseng cricket dok tini bo mahanja kabangma jaga paimang phaipano
tei kaisa mes so paya phano mano amhanyang kan nang basiam no nangkamana khati te kirei resamungo aikeno tirik ke tebo phuarei nangni jelangma tongsa gersamung bai nang gatali thangan wala heda ingke जों tei kaisa sungmung haike bwskango je tabo oko resapthini borogo nini kwbangma kuno kebomung rok dong mane nok mukhung rogo okorogo oro tei private tike hingke tara subsidy amai kuno sasajak mairok le ani nukhungni borok bo sanai kwrwi hingke tei ani tei jaiti gosti je tongnai rok bo borok bo amtui rok sanai kwrwi ta amtui rok le kebo kuno amtui aswk yakar sidi nanglia haino lasimung mandrok hai irai hinjak drok amtui rok to sanai kwrwi tausuk ratui borok bo support no khai jotona support khai tong na hingke tabuk abono tei kisa kok tabuk je chini friends rok je krainai rok chini saskang krainai rok bo tongo hai diba kaham rwsabai thangbai jak haibano borok bo krai thai tongmani phano krai khana hain bagi borok no bo jotoni bagi no ang toisa borok no bo ang nai tongkha hingke borok no bo ang kha tabai thung hini ang kok kasana musungbo tman bai ke tabuk जों example नायनाय खांगे गोबां नेहा काकार संग्रह जोंनि विशाल मिश्रा संग्रह बरक से जजेस रक दंबाय बरक क्वालिफाइड नि याफानो ए हामाइकनो बरक बहायनो सालसांनाय बरक हायफानो क्विट खायावै याखारियावै गानबाय थरंनि दं हांगे के आजागाव तै खरकसा सिमी फाइनल ना ओको तामसिं कामुगुमु उरसा फायनि बिप्लब जमातिया नि बिप्लब जमातिया नले 19 हाजरा बम हाइ कक रकसना मुसुं बिनबो ओको सरि रक खानि नि खनावा बे फाइमालिया नि माने बिनि खारो द थैजागै दंखा बम ते इंगि बो फालिया आब न किसे कोन कक रक रकसना मुसुं या किसे बिप्लब ना मेसेज खाइ जिता बो फालिया जे जागा बिप्लब सिनि ताखो बिप्लब बो जे जागा फान तंथुं बो बिनि खुनजो फानो माने बो नाइ तंथि तो तेबो काहाम को बिनि बागै बो आं बेलायखनो खाइ रखा तमन बागै हिंगे बिनि किसा बो गान सिलेक्ट खाइजागा ठीक नो हिंगे बो तो अनेक टैलेंटेड सी जैसे पनो गान लिथुं बाट बर साबै तो मानो दो हिंगे बो सरंफानो तामं खाइ बिनि अरो बो किसा यूट्यूब बा बाक्सा शॉर्ट वीडियो रख खरिया देबा फुल सॉन्ग रिया ता काइसा स्टैंजा जरा रख रिजाक अबनो बो प्रैक्टिस खाइजाक तिंग था पूरा फुल सॉन्ग प्रैक्टिस खाइजाक लिया बखे वानसु काबनो फुल सॉन्ग हिने हाइन बगे बो आबनो प्रैक्टिस खाइगा हिंगे तै जों तो फुल सॉन्ग से मार जाब थाय हिंगे तै लास्ट पार्ट नि स्टैंजा नके बो प्रैक्टिस खाइजाया पूरा रिहर्सल नि समय से बो साइमन हो हाइन बगे बो किसा बखा थैजाखा तमन बाइके आं साइमे ने बगे सि आं ताव बाइके सरंस्लाबनाय टाइम कमो हाय एराइन खाथा हिंगे किसा बो अमंग जाखा हायपनो बो गिव अप रिया वै बो फाइगा ठीक न तंखा जों बाक्सा प्रैक्टिस खाइगा रिहर्सल खाइगा हायपनो सय सेमी फाइनल नि दिन हंखांके तो तामंग खाबो बांगासो खिबायलिया बनो फाइमालि हानि खनाव अनेक सरि जालि हानि खनाव हाइन बगे बेलायनो दुखु नांखा जे काहामर जाबमानि काहामर जाबाय तंमानि जों बाय दल बाक्साके तंमानि हायपनो बो आफ्रो बिनि प्रॉब्लम हिंगे बो फाइमालिया हाइन बगे बिन बगे अनेक खाइरगोता सिमपनुखा कमा को चैनल रो बिनि बो सरि रो खाइमें जाक आमन बिप्लब को बसकां रो को नेक्स्ट को तसे पार्टिसिपेट खाइमें तंग हेदा खाथयावै तैर सामु हापनो याकारियावै अमेकनो खरंका हम सकमायावै तेबो और सामु कुसुको तलान तंबो हेदबा एयम दिखना सिनि जत सिखला टेलेंटेड रक तेब कुसुको काथं निसे जों बनरमि नक नुखंगो थांगै हाइके बनंगो माहे खंगमा भिडियो फुनुगै गोबांमा लोकरक साजाबो ते भाइराल खाइ नुखसे बयबो साजागोन हेदबा गामनो चिनु लोकरंगो अमनो कइजाबो जत नाइ तंगायरंगो नरक कसारमा हाइकेनो जोंथिनि चिनि माने बेनजामिन बाय फाइ मालाय फाइकिया ताइ कगलाम सालायकिया बिनि खाथैया नि सावबो ताबुबो तेबो बसकां नेक्स्ट सबो हामाइके नरसामंगो तेबो कुसुको तलाङै थानाय नै नों बयन खुबि खाना हाइके तिनि बागै तो आसक तो बिसि कक सालायगलाक ताइ इनके अ कंगो तैनि चिनु लोकरक ननो निनि नगो थांगै ककिसो संगै दि निनि बकरा बमाय तकानै सामाबा जों दिनै फाइ नों बाय मालायकिया बेलायनो जरा कामरा मगे ननो बेलायनो पाइप्ले हामबाय गनाय तंगाय लोकरक तिनि बागै आसंग सिदों हामबाय